Ciao a tutti e benvenuti in questo episodio di Happywave Startiamo subito via la preview così non guardo più lì ma guardo voi quanto belli siete E insomma a te in particolare Vabbè Swordthrow al Neon Rate Rattatuglia Allora Kill all Eh vabbè ma questa è facilissima This is Justin Bieber Aufanni Ok allora proviamoci Ok Ok Devo cominciare il me Merda Ok Ok calma Eh pigliala Pi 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 No Si Mi Da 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 Lo so sono un bro Ok no no basta Amicin' ball throw This is too easy for Mio Sembra figo Wait for screen Oddio guarda la testa come la tiene Porco demonio Non andare lì Perfetto Porco demonio Welcome to Amazing ball throw Cos'era? Merda Lo voglio morire Lo devo ammettere Questo è fatto bene E' carino E' carino E' carino Quanto un dito in culo però E' carino Porco demonio Copriti Ah ma cambia morto ogni volta Ah no forse non avevo preso quella morte prima Non voglio la special screen ogni volta Allora questione di circolazione I Sto. Que si E'yang Allora vabbè ho proprio preso la palla Ti rendi conto? Eh non lo so Ma davvero C'è non ce l'hanno un cacchio Ma vaffa che lo ho Welcome to Amazing ball throw Welcome to the amazing ball throw Faffagnala Ci vuole concentrazione ragazzi Tutta una questione di Allora stretching Ok Ok Allasmi Ma Mamma No non volevo dire Si ok Qualcos'altro Una frutta di culo magari No Va bene Scegli i mortaggi su I believe I can't fuck this piece of wood Oh yes Oh Ma il mortaggio è tuo però E dai E tu E tu E tu E dai E dai E tu E tu E tu E dai E dai Basta Basta Che cos'è Ultimo Se non vinco Cambio livello Moppa culo a te Tutta quella famiglia Toilet walls La guerra delle toilette Cioè l'elevator E' merda E' merda E' merda Colpiscilo Devo colpire Il suo water E' impossibile E' Eh questo è un buon Che cazzo ha fatto Tectonic Con la merda E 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 Troppo Mertoso La macchina Della morte Non l'abbiamo Già fatto No Ok Oh Sì L'abbiamo Già fatto Ah però Ho cambiato Il livello Ora c'è un cocomoro Non c'è da ridere No il ciccione Si'ha attaccato Primo livello Che vinco Dall'inizio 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 Don't move Ok Ok Vediamo sparati via Sul nostro trattore Il nostro trattore Si romperà Lo prevedo E invece no Attenzione Limbalziamo Oh Razzino Non ho fatto un cazzo Il cannone Il cannone Ci spara Oh No In realtà no Bene Oh La roba gira Guarda come gira Oh Salta Attenzione I cannoni I cannoni That was pretty cool What the fuck Oh this is so fucking cool Oh rimbalzato Corona vertebrale for the win Caddy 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 This is so fucking nice I could fuck to this Non so che cos'è ma mi piace Se cade anche su qualcosa di programmato Nooo Se tipo cadeva su Era ancora più apico Jetpack joyride Il fatto che abbia due stelline Mi dice Non ci giocare E non ci giocherò Smackdown Ok Smackdown Col nonetto Io con la smackdown Cos'è successo Combo Pappappà Iaaaaa Questa è il nonnetto Che piace a me Vai così Nonnetto Pass Chuck Norris Too easy For me Too fucking easy For me Oh shit Oh non posso Passarlo Anche dopo Che è morto Eh il potere di Chuck Norris Oh shit Io appena Ho appena Maggiurato la testa Chuck Norris E poi dicono Che non sono surreale Devo fare così Oh Oh Diagrappati Attento I'm going Troppo veloce Ok Ok Ora come faccio Yes Fuck you Ho spituato l'appertutto Merda Ultimo livello Così tante stelle Ah ok Poco Jump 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 Welmia musica Tipo cosa La 2005 2006 Che andavano Questa musica Tipo G했alo Brothers Tutte Welcome to DJ mania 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 Non mi ricordo DJ Mania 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 Insomma Welcome to the club La canzone che fa Welcome to the club now E salta Internet Explorer, c'è un livello Internet Explorer, ok Anyway, per questo episodio è tutto perché mi sono rotto, cioè è impossibile Ciao, ok, io vi saluto, ciao a tutti